Bukhuk Pramila Debbarmani Kognorugui Tripuri Khorango Mangpli Phunukjakmani Nokha Talsa Hai Kawi Thangka Bukhuk Pramila Debbarmani Koksil Samung Nkha Bo Nok Manui Bo Boni Nok Tanui Tei Kubni Borokno Nok Rui Rowo Nei Koksil Samung Jung Jotonu Sawi Mano Masing Sal Lai Thangai Tabuk Watei Pantini Sal Phaitongo Henei Phiaba Boni nok son nok nukhung sonamjak abobo bisibrei bisiba hai kawi thangka phonei thangka bebagno son wati phaika hangkei nok no puskini hai chawi thangnai akokno sung jotono sawi mano aboni bagui jeng nukha talslang talo boni kokno nugui boni nok nukhungni kogrongno wansugui Tipra Motha ni simin yak phologui boni nok no tin nok ruwi bono kisa misa phano chubachu ramani nukjakha norok nugui tongo Tripuri Khorangni mangpliwo Santing khang sha soi ma kong khang soi nong no ma tong khang ko pro phai ni tin ya no ko kala bali kai liab le o somai kuru ine da somai phai ni abo ya ko to dia akheta okay boito tabuk tui jorawo Tipra haste wo para wo kami wo jotono nogrok kubangkuk manui tongo okay nin bumung rok khekuri de ojaga biri si ya kai si pe mo ba no ya ani no phai ma be bu ta ni twang ba yo tai tabuk to BJP hapangbai Tipra haste nai koljak tongo kai BJP ni kuno bod oko je leader stroke hinnai ba Tipra sanni je hamjak nai hinai sanai rok borok khai nono nai pheiya da pheiya o kok awai mung manui bo borok pheiya nai pheiya kai ni na ro emne sabo phai nai phika ni nok rok Raja Pati ni sabo phai kya burita ke bablang ko makai okay jine MDC phayo ni samakai bakai no bla rai tong ye tong tongo ka tang di hayanu abne bar nonori phaina klana phaina Tijuang apo mangla baru hai. Sini MDC nana fungai siri phai ne phija. Phaiga. Phaya kana kokri klangkha. Je bini borok phai ne hina. Bini borok phai. Acha. Phaya tongla mis thanya phai nai. Aja bono jot ko phati ai sakle. Sabna. Ya ba monitoring member sini monitoring hisabai sini chairman tongo borok abono phaitesa nayo na angthong geotagging khlaina angthong dakti jeno sarkar ni je PMAY abata samanani geotagging jeno success nani tui ke abono asokna aniko gai tabok je bobagrani eba khechini je YTF ba je Tipra Motha ni je sikangni na harmung rok amtui je household jara tongnai borok no chubachu rong rina bago bahai wan sukmung rok to abo to sini bobagra bo dagio bobagra ni message onusare bobagra samani bagoi sini Tipra Motha ni kaisano jongkono sini buskangni election ni vote bank ni bagoi jong abo subaya subamon abo kaisa sini bobagra ni hamjakmani bini mari je sini Tipra Motha Tipra hamjaglai tongnani kathalai tongnani aboni bagoi se jong oro phayo jong kuno oro je jong oro Chubakha mani jong oro sini Tipra Motha vote klaithong aboni bagoi se phaiya sini na harmung nongkha kaisa tongo jong thansa jong Tipra sa jong joto thansa klai jong tonglaina thansa klai jong sanai thansa klai jong tongnai te sini buskan kaisa na harmung tongo greater Tipra land ni bagoi se jong thansang nani kete abahino bobagra jura sawo last hajet 2023 ni bageba chu tiar no ma tongnai thansa angoi se chung bobagra ni imang na chu muk thang emne apni ni je bumung tai designation kai tamong ka
ani bumung ke Hirendra Debbarma ani nok ke Raskandi ke ani ang YTF ni Khorja Central member Hambai.